Вӗсем чун-чӗре ыйтнипе ырӑ тӑваҫҫӗ, ҫынсене кирек хӑш самантра та пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ҫапла сӑмах ырӑ ӗҫ тӑвакансем ҫинчен. Паян шӑпах вӗсен уявӗ. Чӑваш Енре те волонтерсен юхӑмӗ анлӑ сарӑлнӑ. Уявра та вӗсене тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗнче хаваслӑ лару-тӑрура тивӗҫлӗ ӗҫшӗн тав туса чысларӗҫ. Ырӑ куҫу ура тӗллетӗр, ырӑ аллу ырӑ ӗҫ тутӑр теҫҫӗ халӑхра. Мӗн ачаран ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн пепкине ырӑ ӗҫ тума вӗрентет. Ӳссе, аталанса пынӑҫемӗн кашни ача ҫын ыйтмасӑр-хушмасӑр ырӑ ӗҫ тума тӑрӑшни, ыттисене те хавхалантарни чуна савӑнтарать. Вӑхӑтне, вӑйне хӗрхенмесӗр усӑллӑ та пархатарлӑ ӗҫ тӑвакансем сахал мар пирӗн хушӑра. Республикӑра волонтерсен юхӑмӗ те ҫулсеренех аталанса вӑй илсе пырать. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 1700-е яхӑн ырӑ ӗҫ тӑвакансен ушкӑнӗ. Вӗсенче вара 50 пине яхӑн волонтер тӑрӑшать. Вӗсем халӑха тӗрлӗ ӗҫре пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӑйпа ҫеҫ мар, сӑмахпа та йывӑр самантсенче хавхалану туйӑмне парнелеҫҫӗ. Кӑҫал та пысӑк ӗҫсемпе палӑрнӑ вӗсем. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа ирттернӗ уявсенче уйрӑмах лайӑх палӑрнӑ вӗсен тӑрӑшулӑхӗ. Волонтерсем тӑвакан ӗҫӗн шучӗ те, виҫи те ҫук. Ӑна укҫапа та хаклаймӑн. Ҫакна уявра пухӑннисем волонтерсен ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май тепӗр хут палӑртрӗҫ. Волонтер ӗҫӗ – пурнӑҫ йӗрки, чун ыйтни пулнине пытармаҫҫӗ хастарсем. Ҫак ӗҫ чуна пуянлатнипе пӗрлех савӑнӑҫ парнелет, теҫҫӗ вӗсем. Эпӗ ҫынсене чунтан, чӗререн пулӑшатӑп. Вӗсене пулӑшнӑ чухне вӗсем савӑнаҫҫӗ, йӑл кулаҫҫӗ. Ҫакӑ мана малалла ӗҫлеме пулӑшать. Ку ӗҫ мана питӗ килӗшет. Ку ӗҫе эп чунтан ӗҫлетӗп. Малалла та ҫын пек лайӑх ҫынсемпе ӗҫлес килет. Ырӑ ӗҫсемпе палӑрнӑ каччӑсемпе хӗрсене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Тӑрӑшуллӑ яш-кӗрӗмӗн хӗрсен куҫӗсенче хавхалану туйӑмӗ ҫуталса тӑни палӑрать. Вӗсене ҫакӑн евӗр палӑртни малалла тӑрӑшса ӗҫлеме, ырӑ ӗҫсем ытларах тума, ҫӗнӗ тӗллевсем лартса палӑрмалли ҫитӗнӳсем тума пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Резюков.